Үтүө күнүнэн кэрэни кэрэхсээччилэр, ураны ылынан умсугуйа көрөөччүлэр. Бүгүн Хачыкаат нэһилиэгэр биир дьоһун кэрэ бэлиэ тэрээһин буолла. Ол курдук Светлана Михайловна Петрова 60 сааһыгар анаммыт Айар кутум иэйиилэрин абыланнаах аартыктара диэн бэйэтин айар үлэтин быыстапкатын бар дьонугар аныыр үтүө күнэ үүннэ. Уус-уран оҥоһук быыстапкатын үөрүүлээхтик аһыы церемониятын саҕалыырбытын көҥүллээн. Аалай кыһыл лентаны быһарга ыҥырыллаллар бүгүҥҥү күн буруйдааҕа Хачыкаат нэһилиэгин маастар аатын ылбыт талааннаах тарбахтаах уран иистээх Петрова Светлана Михайловна. Сарыал культура киинин директора Галина Гаврильевна Игнатьева уонна Хачыкаат нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыга Ирина Викторовна Оболкина. Баһаалыста. Айар кутум иэйиилэрин абыланнаах аартыктара диэн ис дууһаттан тахсар тылларынан ааттаммыт Светлана Михайловна быыстапката аһыллыбытынан ааҕыаҕын. Светлана Михайловна 1960 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр Баишевтар дьиэ кэргэттэригэр төрдүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Баишев Михаил Степанович мас ууһунан биллэрэ. Ийэтэ Максимова Агафья Гаврильевна иистэнэрин сөбүлүүрэ. 1977 сыллаахха Төҥүлү орто оскуолатын бүтэрэн «Оскуола, үлэ, үрдүк үөрэх» диэн бачыымынан Максим Горькай аатынан завхоз Томтор отделениетыгар ыанньыксытынан үлэлии тахсыбыта. Эдэр сааһын бэлиэ түгэнинэн буолбута. 1979 сыллаахха Приморскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын ветеринарнай факультетка үөрэнэ киирбитэ. Үөрэнэ сылдьан олоҕун аҥарын Юрий Дмитриевич Петрову көрсөн Хачыкаат нэһилиэгэр кийиит буолан кэлбитэ. Светлана Михайловна дьэ бу дьиэ кэргэнин туһунан сырдата түһүөн дуо? Эмиэ ити ыанньыксыттаан бараммын Приморскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэнэ барбытым. Онно баран баран Хачыкаат уолун Юраны көрсөммүн, иккиэн олохпутун холбооммут, ыал буолан, кэлин Хачыкааппыт Юра дойдутугар Хачыкаакка кэлэммит олохсуйан, кыыстаах уол оҕолонон, бурбааччы төлөлөөх үлэлии-хамсыы хамсаан олорбуппут. Ол олорон оттон Юрам эдэр сааһыгар производственнай травма түбэһэн олохтон күрэммитэ. Онтон оҕолорум онно ол, ол онно начальнай кылаастарга үөрэнэр этилэрэ кыыстаах уолум. Онтон оҕолорбун 11 кылааһы бүтэртэрэн, үрдүк үөрэххэ үөрэттэрэн, ол бириэмэҕэ дьэ оҕолорум улааппыттарын кэннэ иккис олохпун оҥостон Егоров Вячеслав Васильевичка эмиэ икки оҕолоох, кыыстаах уол оҕолоох уолга Качыкаат уолугар эмиэ олох иккиэн сүбэбитин холбоон ыал буолан билиҥээҥҥи дылы олоробут, күн бүгүҥҥэ дылы. Икки өттүттэн икки оҕолоох дьонноруттан өйдөһөн, өйөһөн олоробут. Кийииттэр кэллилэр, күтүөттэр кэллилэр, сиэннэрдэннибит, сиэннэрдэр, сиэннэрдэрбит, сиэннэрбититтэн күммүт ыйбыт тахсан олоробут күн бүгүнэн. Үчүгэй сөп, махтал. Светлана Михайловна биир тарбахха баттанар иис кэрэ көрүҥүн баһылаабыт нэһилиэкпит киэн туттар киһитинэн буолар. Бэйэтэ туспа көрүүлээх, истиилээх илиитигэр талааннаах киһи. Ол курдук кини илиититтэн араас чаппараахтар, паннолар, суумкалар, сахалыы ырбаахылар, соннор тахсаллар. Светлана Михайловна, бу маннык тигэргэ хандах хаҕылаабыккыный, ким үөрэппитэй, бастакы кыбытык тигиигэ ону кэпсээт кэпсээ түһүөн? Онтон 2009 сыллаахха Чэбдик түмсүүгэ мин дьарыктана этэн киирбитим. Ол киирэн бараммын 2010 сыллаахха арай дьэ Покровскайга куораттан улахан маастардар кыбытык тигиигэ үөрэтэ кэлэллэр үһү диэн истэммит. Дьэ онно тахсыбыппыт. Онно хас да буолан тахсыбыппыт. Онно тиийбиппитигэр маҥнайгы мин миигин кыбытык тигиигэ үөрэппит учууталбынан буолар Петрова Евдокия Дмитриевна республика маастара. Кини тигиитинэн Маҥнайгы үөрэппит учууталын бэйэҕэр уже кини хайдах үөрэппитэ уже эйиэхэ барыта хаалан хаалар эбит. Уонна кини үөрэппитинэн ити холобура саптарбын түмүктээбэккэ тигэбин, э ба э тигэбин. Вот уонна оттон улахан наһаа кытаанах фрезерины туттубат буолун диир этэ диэн үөрэппитэ. Сымнаҕас фрезериннарынан туттун диир этэ. Ону кэннэ фрезерина тутта сатаабытым даҕаны хайда эрэ хатаабатаҕым фрезерины кыайан сыһыарбатаҕым. Хонно сылдьар этэ. Ол иһин чимэ биһи урукку эбээлэрбит, хос эбээлэрбит сукунанан просто тигэр буоллахтара диэбэт да. Ол иһин просто сукунанан тигэн көрбүтүм. Тигэн көрбүтүм тэһин табыллар эбит. Онон билин бу үлэлэрим чисто бары биир да фрезерина суох үлэлэр. Даже бу соннорбун мен фрезерина суох тигэтэлээбитим. Вот. Онтон онно тахсабыты уонна түмсүбүтүттэн биэс буолан тахсыбыппын мен соҕотоҕунан тигиигэ барбытым. Онтон аттаабыт буоллаҕына сувенирга Шишигина Татьяна Николаевна үөртэ кэлбит этэ. Ол онно барбыттара. Светлана Михайловна таптыыр дьарык оҥостон, кыбытык тигиини бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран саҕалаабыта. Дьарык оҥостон абыланнаах аартык киэҥ суолугар тахсан үгүс элбэх саҥаны арыйан, киэҥ сирдэринэн тэлэһийэ көтөн, кустук курдук иилии саҕалаан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэни айа-тута сылдьар, нэһилиэкпит биир киэн туттар иистэнньэнэ буолар. Нэһилиэк уран тарбахтаах маастарын аатын 2019 сыл бэс ыйыгар дьонун-сэргэтин иннигэр ыһыах күн туппута, нэһилиэкпит дьонун кытта үөрүүтүн үллэстибитэ. Чэрэ Светлана Михайловна аан бастаан айар таһаарбыт үлэлэрин туһунан баһаалыста кэпсээн сырдатыан дуо? Мен то манна ол 2010 сылга мастер-класска баран баран сүбэ Евдокия Дмитриевна Харысхал тиктэрбитэ. Ону тиктэрэн кэлэн бараммын дьэ бары тугу үлэлиэххэ наада эбит диэн бараммын этон ол саха били чапараах тигэ били бары чапараах тигэ саҕаламмыта бары дьэ кыбытык кииһинэн ону манныгы үлэм чапараах буолар. Улахан чапараах типпитим, онтуойбун иккиэннэрин кычымнаабытым уонна дэпсэлээбитим. Онтон 2012 сылга манна Варфоломеева Вера Семеновна маастар-кылаастыы кэлбитэ. Онно кэлэһиллэн миэхэ туох хаалларбыта, выкройка хаалларбыта. Светлана манна бу үчүгэйдик туох тиктиэбиккин, сон тиктиэбиккин диэн. Уонна ол выкройкабына 12-13 сыллаахха этэ кытыылаах сон тигинним. Эҕэрдэ тыл барар Хачыкаат нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгар Ирина Викторовна Оболкинаҕа. Убаастабыллаах Светлана Михайловна Хачыкаат нэһилиэгин дьаһалтатын депутаттарын аатыттан бу сылга 60 саас туолбут юбилейгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Биһиги миигин Светлана Михайловна бу уус-уран тарбахтаах диэн билэбит. Араас иис көрүҥүн барытын баһылаабыт киһигин. Онон ол түмүгүнэн бүгүн эниэхэ персональнай выставкам буола турар. Онон итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбит өссө төгүл. Уонна биһиги билэбит бу түөрт сыл тухары эн биһиэхэ сибэкки кэрэ дьүһүнүн көрдөрбүккүттэн наһаа улахан махталбыт буолар. Бу Хачыкаат нэһилиэгэр скверга түөрт сылы быһа тухары сибэкки үүннэрэн түөрт договор да түөрт сылтан атын онтон буллаҕына туох сибэкки бэлэхтээбитин ыраас көрүҥүн онон биһиги наһаа үөрэбит махтанабыт эниэхэ онтон өссө даҕаны инник бу үлэҕин тута сылдьаргар баҕарабыт, общественнай үлэҕэр активнайдык кыттаргар баҕарабыт. Онно доруобуйа наада, доруобай буол, дьоллоох буол. Туох баар үчүгэйи баҕаран туран биһиги Чыгаат нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан маннык махтал суругу уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Онуттан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран биһиги туттарабыт Эйиэхэ бу Хаҥалас улууһун культуратын управлениетын бэйэтэ анал наҕараадалаах народный мастер Хангаласского улуса диэн маннык знагы туттарарбыт көҥүллэн. Вот. Знагынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит, өссө күүскэ үлэлиэххэ бииргэ уонна маннык выставкан өссө да буола турарыгар баҕарабын. Махтал. Быыстапка үөрүүлээхтик аһыллыбытынан эҕэрдэ тылы биэрэбит Хачыкааттааҕы Сарыал культура киинин директорыгар Галина Гаврильевна Игнатьеваҕа. Ытыктабыллаах Светлана Михайловна, эйигин бу айар кутум иэйиилэрин абылаҥнаах аартыктара диэн быыстапкан аһыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу быыстапка биһиэхэ эн үбүлүөйдээх күҥҥэр ананан оҥоһуллан оҥоһулла турар. Билигин куйаар ситиминэн билэтэргэ дылы улуус дьоно республикаҕа бары көрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Маннык иистэнньэҥ иистэнньэҥниир иистэнэр абылаҥҥа эн ыллаттарбытыҥ номнуо 11 сыл буолбут. Бу кыбытыгынан дьарыгырыы мээнэ киһи санаата даҕаны санаата тиийбэт дьыалата. Он бу маннык уустук уонна үчүгэй киһи хараҕын сынньатар айымньыларын өссө да элбии турдуннар диэн биһи баҕарабыт. Светлана Михайловна биһиэхэ аҥаардас бу иистэнньэҥ эрэ курдук киһи быһыытынан буолбатах. Биһиги нэһилиэкпитигэр хаамай көхтөөх, чэбдик түмсүү салайааччытын быһыытынан сыаналыыбыт уонна Светлана Михайловна махтаныа этибит бу үүннээн-тэһииннээн Үрдээх үчүгэйдик кыргыттарын мунньан, ол быһыгар уолаттардааһыттар мунньан, үрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Бу аҥаардас тугунан диэн энтузиаст эрэ биир биир хоккор хоккубайы буолулар. Ол гынан баран ол туһугар уопсай дьыала туһугар сүрдээҕин үөрэн-көтөн, ис дууһатыттан баҕаран туран дьарыктанар биһи манныкка махтаныахпыт этэ уонна таарыччы махтаныахпытын баҕарабыт кини кэргэнигэр Вячеславка кини туохтуур өйүүр буолан маннык кини илиититтэн кини уран тарбахтарыттан маннык алдьархай үчүгэй киһи санаата кэлэн көрөр, истэр, хараҕын манньыйар иистэри иистэнэ турар диэн. Уонна дьэ баҕаран тураммыт биһиги бэйэбит сатыыр культура киинин ааттан кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарабыт уонна наһаа үөрэбит. Бу Хаҥалас улууһун маастара буолбуккунан өссө баҕарабыт өссө үрдүгү онно үлэлэһиэ диэммит эрэнэбит уонна күүтэбит Светлана Михайловнаны таптыыбыт диэххэ. Саха Республикатын норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын Симэх национальнай киинин аатыттан махтал суругунан наҕараадаланар Светлана Михайловна Петрова, Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгин олохтооҕо, Чэбдик истэнэннэр түмсүүлэрин салайааччыта. Айымньылаах үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, өссө даҕаны үйэлээх, Кэрэ айымньылары айа-тута сылдьыҥ, ситиһии сиэттистиҥ, соргу тосхойдун, саргы-дьаалы салалыннын! Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин директора Яна Викторовна Игнатьева. Светлана Михайловна таҥас дьүһүнүн кыра да нарыны, намчыны көрөн-истэн, илииттэн тахсар дьикти оһуорга тиһэн дьүөрэлээн, саҥаттан саҥа айымньыны төрөтөн, үөскэтэн иһэр. Бу баар кини итии илиитин сыламынан кууһан, нарылаан күн сирин көрдөрбүт күндү айымньылара. Светлана Михайловна нэһилиэкпит тутаах киһитэ буолар. Сайын аайы сквербытын сибэккиннэн толорор, сайын устата бүөбэйдээн улаатыннарар. Нэһилиэк иһигэр Сибэкки Сибиэтэ диэн убаастаан ааттыыллар. Нэһилиэк араас тэрээһиннэригэр, улууска уонна республикаҕа ыытыллар араас быыстапкаларга кыттан нэһилиэкпит аатын ааттатар. Билигин эҕэрдэ тыл барар Хаҥалас улууһун культура уонна духуобунай сайдыытын управлениетын салайааччытыгар Сахая Владимировна Громоваҕа. Убаастабыллаах Светлана Михайловна, бастатан туран Хаҥалас улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыы управлениетын аатыттан тус бэйэм ааппыттан эн өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн уонна айар үлэн 10 сылын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Светлана Михайловна, эн 2010 сыллаахтан бу айар үлэннэн дьарыктанаҥҥын, иискэ угуйулаҥҥын, эн иискэ дьарыктаммытын Саха Республикатын аатырбыт иис маастардарыгар, ол онно үлэни бараҥҥын, ол онно үөрэҕи бараҥҥын, күн бүгүҥҥэ дылы биһигини барабытын Саха сирин олохтоохторун бэйэн айар үлэлэргинэн, иистэммит таҥастаргынан үөрдэ сылдьаҕын. Ити курдук улахан ситиһиилээх үлэлэрин буолаллар икки комплект кыһыҥҥы бууктаах сон уонна сааскы сон. Бу улахан үлэлэр биһи билэрбитинэн биир эрэ сыл буолбакка үс сыл тухары тигиллэн, оҥоһуллан, чочуллан күн сирин көрбүттэрэ уонна дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыттара. Бу соннор аан бастаан Саха Республикатыгар норуот маастарын күннэригэр аналлаах параадыгар кыттыыны ылбыттара. Ити курдук эн кыбытык тигииннэн дьарыктанаҥҥын, бу улахан үлэлэргин дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаараҥҥын, тарҕатаҥҥын барыбытын үөрдэҕин, биһиги махталбытын тиэрдэбит. Элбэх үлэн, эн үлэн бу улууска буолар, республикабытыгар буолар аан дойдутааҕы фестивалларга, быыстапкаларга кыттыыны ылаллар. Сыл, сылын ахсын эн ситиһиилэрин элбээн иһэллэр. Ол биһигини үөрдэр, биһиги эйигиннэн киэҥ туттабыт. Убаастабыллаах Светлана Михайловна, бу үөрүүлээх дьоро күҥҥэр быыстапка арыллыытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Баҕары этибит эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, өссө даҕаны биһигини барыбытын ситиһиилээх кыраһыабай үлэлэргинэн үөрдэ тур. Чэгиэн буол, дьоҥҥор-сэргэҕэр үтүөнү, дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ эҥэрдэстин. Бырааһынньыккытынан! Тапталлаах кэргэнин Светлана Михайловнаны эҕэрдэлиир ыал аҕа баһылыга Вячеслав Васильевич. Күндү кэргэммин Светлана Михайловна айар киэһэҕинэн уонна норуот маастара буолбуккунан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны, айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри. Киһи дурдата-хаххата буолаллар чугас дьонноро, аймахтара, оҕолоро. Билигин көрүөххэйин кинилэр ис дууһаларыттан ыыппыт эҕэрдэлэрин. Тапталлаах ийэбитин, эбээбитин Светлана Михайловнаны бу үөрүүлээх күҥҥүнэн айар быыстапкаҕынан уонна Хаҥалас улууһун норуотун маастара буолбуккунан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу уонна үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри! Бары! Кэрэни, сырдыгы, ырааһы, баҕарабыт! Уонна музыкальнай эҕэрдэбитин тириэрдэр уолбут Антон Потапов. Саргалах табанан көтүтэн, Тундара кэм ньурун устунан. Күндүтүк саныыр ийэбитин, эбээбитин Светлана Михайловнаны айар быыстапкаҕынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, Баҕа санаан бастыҥын өрүү үөрэ-көтө сырыт. Биһиги эйигин киэн туттабыт. Күндү эбээбитин Светлана Михайловнаны айар киэһэҕинэн уонна Хаҥалас улууһун норуота маастарын буолбуккунан итиитик истинник Эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Эдьиийбитин Светлана Михайловнаны персональнай быыстапкаҕынан биһи аймахтар ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Саха таҥаһын тигэн пропагандалыы сылдьаргыттан үөрэбит. Астынабыт, эдьиийдэрин истэнньэннэр этэ, аҕан мас ууһа этэ, ону солоон истэнньэн булбуккунан киэн туттабыт, аймахтарын Дьабылтаан, Төҥүрүттээн, Баайсаптар, Максимовтар уонна сиэннэрин ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ, доруобай буол, чэгиэн буол, чөл буол, кыаҕын баарынан истэнэ тур. Тапталлаах аҥаспытын бүгүҥҥү үөрүүлээх норуот маастара үрдүк аатырбыт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт! Үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьоллоох уһун олоҕу! Билигин Светлана Михайловна киинэ түспүт күндү сириттэн, Хотун Төҥүлүттэн эҕэрдэ алгыстаах, кэпсээн киһилээх 10 сыл бииргэ үөрэммит үөлээннээх доҕотторун эҕэрдэлэрин истиэҕиҥ. Оллаах Светлана Михайловна, эйигин айар быыстапкаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран 1977 сыллаах ону саалар выпустарын аатыттарыттан итии истиҥ эҕэрдэ! Эн үлэлэргинэн, уус-уран айымньыгынан Хаҥалас улууһун норуот маастара буолбуккунан киэн туттабыт. Сыл ахсын площадкаҕа сибэккилэргин үллэрэргинэн Света дьон хараҕын сымнатаҕын үөрдэҕин. Аймахтаргын утумнааҥҥын бары уустар, талааннаахтар салгыы хайдан ис. Төҥүлүнү кытта сибээскин быспаккар үөрэбит, махтанабыт. Айар бөлөххүн аҕалаҥҥын манна быыстапкалаан аһаҕас кэпсэтиини оҥорон үөрдэн-көтүтэн барбыккыт. Дьиэ кэргэнин сиэннэрин ситиһиилэринэн кынаттанан өссө да айа-тута сырыт. Светлана Михайловна дьүөгэбит, табаарыспыт, 1977 сыллаахха Төҥүлү орто оскуолатын бүтэрбит онус А кылаастан Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Күндү эдэр сааспыт, студеннаабыт сылларбыт доҕоро Светлана Михайловна Хаҥалас улууһун маастара буолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Талба талааннаах иистэнньэҥ буола үүнэн-сайдан тахсыбыккынан киэн туттабыт. Эйиэхэ айар үлэҕэр өссө да үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор доруобуйаны уонна дьолу-саргыны баҕарабыт. Светлана Михайловна 2015 сылтан Чэбдик түмсүү салайааччытынан анаммыта. Үлэлээбит кэмигэр түмсүүнэн элбэх тэрээһиннэргэ, нэһилиэк үлэтигэр, быыстапкаларга кыттан, бэйэлэрин ааттарын ааттаттылар. Светлана Михайловна бу түмсүүн туһунан кыратык сырдатыан да. Биһи түмсүүбүт 2009 сыллаахха тэриллибитэ. Маны манна тэрийэригэр Наталья Иннокентьевна Максимова чөл туруктаах олоҕу пропагандалыыр сыалтан тэрийбитэ. Онтон кини доруобуйатынан сибээстээн 2011 сылтан миэхэ туттарбыта. Оннуттан билигин уонтан тахсабыт дьарыктанар киһи. Биһи хайысхабыт олус элбэх. Ол курдук ырыа, тойук, иис, оһуохай көрүҥнэринэн барытынан дьарыктанабыт. Түмсүүбүтүгэр саамай оттон активнай тумус туттар дьоннордор биһиэхэ элбэхтэр. Ол курдук Нестерова Галина Гаврильевна Хаҥалас улууһун маастара буолбут буолбута быйыл эмиэ. Кини просто оттон билэрэ-көрөрө, сатыыра элбэх, олох түмсүүбүтүгэр эмиэ олох барыбытыгар сүбэ-ама биэрээччибит Галина Гаврильевна буолар. Уонна ол курдук эмиэ үйэтин тухары манна. Бортной Биэрэнэн биллибит Федорова Вера Егоровна баар иистэнньэҥ. Кини холобура биһиги бу бэйэбит сахалыы таҥастарбытын, хаһыачыктарбытын холобура Вера Егоровна эмиэ көмөлөһөн бары көмөлөөн бары быстабыт, тиктэбит. Онно сүрдээҕин просто сүбэ-ама биэрэн, көннөрөн, бэйэбит тикпиппит өттө көннөрөн, ситэрэн-хоторон биэрэр баар-суох эмиэ убаастыыр киһибит буолар. Уонна түмсүүбүтүгэр 2018 сылтан Лиханова Надежда Мироновна хоһоон суруйарга холонон үлэлэ холонон эрэр. Кини бу аҕыйах икки сыл иһигэр икки хомуурунньугун таһаарда хоһооннорун. Бу Кыайыы 75 сылыгар тубу онлайн күрэҕинэн сүрдээҕин күрэхтэр баа буоллулар. Онно Кыайыы 75 сылыга бу Надежда Мироновна Кыайыыга аналлаах 75 Кыайыы 75 сылыгар аналлаах хоһооннорун уонна кини уран туох этэй Уран тыл оһуорун түмсүү салайааччыта Раиса Михайлова Тимофеева эмиэ кыайыыга анаммыт хоһооннорун ааҕаммыт видеоролик ыытаммыт, республикаҕа күрэххэ кыттаммыт иккис үрдэл буолбуппут, бары түмсүүнэн ааҕаммыт. Онон то хайда эрэ бу хоһоон ааҕар, суруйар киһи түмсүүтүгэр баар буолан биһи эмиэ хайда эрэ хоһоон иһин хоһоон ис туругун игин эмиэ хайда эрэ бары интириэһиргээн ааҕар, сөбүлүүр, сыаналыыр, өйдүүр буолан эрэбит. Уонна оттон туохпутугар, түмсүүбүтүгэр уус-уран салайааччынан Максимова Людмила Спиридоновна баар үлэлиир. Кини бары билэрбит курдук анал музыкальнай үөрэхтээх киһи. Кини ыллаабат да дьону ыллатан, оһуохайдаабат да дьону оһуохайдатан, олох уонна норуот ырыатын үөрэтэн, Кини көмөтүнэн дьэ бары оһуохайдаан, ыллаан, туойан, нэһилиэкпитигэр, улууспутугар, республикаҕа буолар күрэхтэргэ кыттаммыт араас таһымнаах эмиэ туохтарынан дипломнарынан бэлиэтэммиппит. Уонна оттон уонна саамай эмиэ, эмиэ аҕам саастаах киэн туттар дьоммутунан буолар Максимовтар Наталья Иннокентьевна уонна Николай Давидович. Наталья Иннокентьевна туох да бэйэтэ эмиэ туох да истэнньэҥ бөҕө киһи, асчыт бөҕө, наһаа элбэх идеялаах, олох просто түмсүүбүтүгэр эмиэ аамай тутаах киһи буолар. Николай Давидович букатын эмиэ бэйэтэ талааннаах киһи, кылынан этэн дэйбиир оҥорон просто туохпутугар түмсүүбүтүгэр маастар-класс биэрэн бары эмиэ биирдэ бэйэбит туох дэйбиир оҥостуммуппут. Уонна оттон кини мас ууһа, Эмиэ тугу сатаабатаҕа барыта сатыыр уонна Николай Давидович төһө да уонтан таҕыста кини олох спортсмен бөҕө. Ол курдук ветераннарга теннискэ олох иннин биэрбэтэ биэрбэт туох спортсмен диэххэ. Бу дьаҥ тура илигинэ кини спортзалга нэдиэлэ иккитэ кэлэн дьоннору дьарыктыыр этэ. Вот онон биһиэхэ уонна атын да кыргыттарбыт бары иискэ иистэнэллэр, дьиэлэригэр бэйэлэрин наадаларын кыбытыктаан да ылаллар, тугу баҕарар тигэллэр, түүлээҕи туттан көрөллөр. Онон биһи түмсүүбүт оттон уонна бу билигин буоллаҕына бу туохха дьаҥ турарына сибээстээн тон республикаҕа арааһынай масштабтаах күрэхтэр ба буоллулар, нэһилиэккэ буоллулар, улууска буоллулар. Онно бары үчүгэй баҕайытык көхтөөх баҕайытык кыттаммыт, бары күрэхтэргэ кыттаммыт араас таһымнаах үрдэллэргэ үктэллэринэн билиэтэммиппит. Сөп, наһаа үчүгэй. Билигин бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Чэбдик түмсүү аатыттан бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр Надежда Мироновна Лиханова. Чэбдик түмсүү аатыттан салайааччыбытын, дьүөгэбитин Светлана Михайловнаны үөрүүлээх күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит! Өбүгэлэрбит үгэстэрин үйэтитэн, саха таҥаһын тэнитэн, норуот маастарын үрдүк аатын ылбыккыттан үөрэбит, киэн туттабыт. Доруобай, ситиһиилээх, дьоллоох буол, араас кэрэ үлэлэрин сыаналанан истиннэр. Светаҕа анаабыт хоһооммун ааҕарбын көҥүллээ. Истиҥ ийэ, амарах эбэ, түмсүү тутаах киһитэ, кыбытык ииһи баһылаан араас таҥаһы тигэттиир. Кырадаһык сыыһынан кыбытыктаан киэргэтэн, кэрэ бэйэлээх таҥастары кэккэлээн наардаан таһаараҕын. Уран тарбах илиилэр мындырдаан, сааһылаан оҥорон, көрүөхтэн дьиктини тигэттээн бэлэхтиигин сахаҥ дьонугар. Нэһилиэк дьонун үөрдээри араас өҥнөөх сибэккинэн сквербитин киэргэтэр Сибиэтэбит биһиэнэ. Түбүктээх эбээлэр, күн тэҥэ дьоннорбут. Сүбэлээн-амалаан дьоллоохтук олоруҥ. Надежда Лиханова Светлана Михайловна элбэх улуус, республика уонна аан дойду таһымнаах выставкаларга кыттыбыта. Ол курдук 2019 сыллаахха Суздаль куоракка «Душа России» норуот иһинээҕи фестивальга кыттан кэлбитэ. Кинини көҕүлээн, киэҥ сиргэ таһаарбыт, инникигэ сырдыгы көҕүлүүр киһитэ буолар Хаҥалас улууһун маастара Константинова Дария Гаврильевна. Светлана Михайловна ол туһунан кыратык кэпсээн сырдатара. Аха бу Суздаль куоракка мин 2019 сыллаахха бэйэм баран кэлбитим. Ол иннинэ уой сэттэ 18 сылларга бу дьэ кырдьык биһи бэйэбит маастарбыт, олор дьүөгэбит Дарья Гаврильевна барар этэ. Онно барарыгар уой сэттэ 18 сылга Светлана дьэ мин бу быыстапка кытта барабын, эн миэхэ баһаалыста үлэҕин миэхэ миигинэн ыыт, кыттын диэтэ. Дьону мин биэрэн ыытар буоллаҕым дии. Ыыппытым, онтуйум үлэлэрим ыттан дипломунан билиэтинэн кэлбиттэрэ биир үлэ. Биирим оттон сертификат ылбыппыт, онтон баллаана 19 сылга бэйэм эмиэ бэйэм барбытым былырыын. Ол бараммыт дьэ кырдьык көрдүм, туох да наһаа үчүгэй куорат эбит, олох собуруос да аан дойдуттан араас таһымнаах истэнньэҥнэр кэлэллэр эбит. Ону итинник улахан быыстапкаларга сылдьан киһи кырдьык көрбөтөҕүн көрөр, истибэтэҕин истэр, бэйэҥ көрбүтүн, бэйэҥ тутан-хабан көрбүтүн олох просто бэйэҕэр кырдьык иҥэр буоллаа диэбит да. Онон дьоло баран кэлбиппиттэн туох да просто үөрэбин диэххэ. Эҕэрдэ тыл барар аҕа дьүөгэтигэр Хаҥалас улууһун маастарыгар СССР потребкооперациятын туйгунугар Дария Гаврильевна Константиноваҕа. Маастарылаах Светлана Михайловна, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин Хаҥалас улууһун норуотун маастарын үрдүк аатын ылбыккынан. Талааныҥ арыллан, өссө элбэх фестивалларга, выставкаларга кыттан өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын уонна бу нэһилиэккэр туһалаан, нэһилиэккин аатырдан олорорбут сүрдээх үчүгэй. Киэн туттабын. Бу Хачыкаат нэһилиэгэр өссө биир норуот маастара биллибитинэн, уонна инники өттүгэр өссө ситиһиини баҕарабын. Доруобуйаны, дьиэ кэргэттэргэр дьолу-соргуну уонна үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Бу оттон чапараах уонна икки кычым көстөр. Бу үлэн бу чапараахтаах кычымы улууспутугар буолар Олоҥхо ыһыаҕар биһиги Чэбдик түмсүү уон ат симэҕин тигэн уонна 100 олбоҕу тигэммит олохтоох дьаһалтабытыгар туттарбыппыт. Ол чапараахтартан бу биирдэстэрэ. Бу эмиэ кыбытыктаан тигиллибит үлэлэр. Вот уонна бу кэлин 2009 сылга саҥа таҥаһы үйэтитии диэҥҥэ бу эргэ панно туохтары соннору, плащтары көтүрэммит олбох тигитилээбиппит түмсүүбүтүнэн. Бу барыта массыынанан тигиилэр. Уонна кэлин ол бу кыбытыкка үөрэнэн бараммын кыбытыктаамы бу кыракый кыракый паннолары тигэтилээбитим. Бу олбох массыынанан тигии, быйылгы тигии. Уонна бу буор кут, ийэ кут, салгын кут диэн эмиэ кыбытыгынан тигиилэр. Онтон бу Чэбдик диэн түмсүүм аатын түмсүүбүт биэһин биэс сылыгар оҥо быһаммын тикпитим. Чэбдик түмсүүбүт аата уонна бу Саха сирэ диэн үлэм эмиэ тугунан оҥо быһан тигии үлэ буолар. Бу туохпутугар түмсүүбүтүгэр бары сахалыы таҥаспытын, ырбаахыбытын, хаһыаччыктарбытын бары бэйэбит тиктэбит. Ол тиктэбит. Ол бу уонна бу кытыылаах сон 2012 сыллаахха тикпитим. Бу буоллаҕына дэйбиир дэйбиири буоллаҕына түмсүүбүтүгэр баар дьарыктанар оттон Николай Давидович барыбытыгар түмсүүбүтүгэр анаан мастер-класс ыыппыта. Онно чис бары үксүбүт бары маннык дэйбиир оҥостуммуппут. Мин маны да биирдэрэ оҥорон оҕолорбуттан бэлэхтэтэлээбитим. Бу көстөрдөр таҥалайдыы тигиилэр тураллар. Таҥалайдыы тигэр тигии панно дьол суола диэн таҥалайдыы тикпитим. Уонна ити ол чапараах уонна икки кычым таҥалайдыы тигиилэр. Сылын аайыттан биһиги Якутия мастеровая выставкаҕа киирэн кыттабыт. Онно сэлэлии хаамыыга эмиэ хаамсабыт улууспутун кытары. Онно киирдэхпитинэ маастардар туох да наһаа үчүгэй бууктаах сонно тиктибит буол тиктэн кэтэ сылдьалларын көрөммүт оттон киһи киһиттэн үөрэнэр буоллаҕа дии. Онон бу кытыылаах сон тиктибиппит 2018 сылга тиктибитим. Бу эмиэ ансаамбылбытыгар, үҥкүүбүтүгэр кэтэр хаһыаччыктарбыт, ырбаахыларбыт уонна кыбытыктаах илэччик тиктибитим. Илэччик кыбытыктаах илэччик оттон сүрдээҕин биир, биир бириэмэҕэ дьоннор тиктээн, араас кинигэлэргэ тахсан, онтон көрөн сирдэтэн, киһи онтон сирдэтэммит тикпитим. Бу буолла манна бу кытыылаах сонум суумката сытар уонна чаппараах суумка баар. Бу буоллаҕына хабаҕынан тигиллибит хабаҕынан оҥорбутум. Ити туохпар хайааммын хаһыаччыкпар ханыылааммын. Уонна бу эмиэ быйылгы үлэм турар хабаҕынан үлэ. Бу буоллаҕына Күһүҥҥү нуһараҥ диэн панно. Бу панноттан күһүн от-мас хагдарыйан, сибэкки эмиэ барыт хагдарыйан, кыстыкка бэлэмнэнэн утуйа барар бириэмэлэрэ. Ол онно ону дьүһүйэммин арыый хараҥа соҕус өҥүнэн күһүҥҥү нуһараҥ диэн панно тикпитим. Бу үрүмэччи маҥан ат диэн табаарыспытыгар анаан тикпит панно ат кинини бу оҥо быһан киирии үрүмэччи маҥан ат Урлик диэн. Афанасьев Афанасьев Григорий Семенович диэн табаарыспыт баар этэ ол кини атын дьүһүйэн ити панно панно оҥороммун оҥо быһан киллэрэн тикпитим. Уоннаттан сылын аайы манна нэһилиэгим искибиэригэр сибэкки олордобун, саас аайы тас арассаадалаан сайын устата көрөбүн харайабын. Онон хаамай сибэкки силигилээн, ситэн-хотон турар бириэмэтин көрдөрөөрүбүн сырдык өҥүнэн үлэлээбитим. Сибэкки кырдала диэн панном буолар. Уонна бу Аан бастаан 2010 сылга кыбытыкка үөрэнэн баран Петрова Евдокия Дмитриевнаҕа тахсан кыһын үөрэммиппит, маастар-класс ылбыппыт уонна аан бастаан маҥнайгы тикпит чапараам буолар. Кыбытыктаан киирэммин чапыраахта тигиэххэ диэммин чапыраах тикпитим. Ол чапырааҕын дэпсэтэ уонна бу кычымнара тураллар. Оттон үлэлэрим буоллаҕына үксүлэрэ барыта фрезелина уһуохтар. Фрезелинынан туттан тутта сылдьаммын олох кыайа сатаабатаҕым, хонно турар этэ. Онтон чэ сукунанан да тигэн көрүөххэ дуу диэбитим, ону сукунанан тикпитим хата иһин, иһин тахсар эбит диэммин аҥардас билим барытын билигин бүгүҥҥээҥҥэ дылы сукунанан тигэ сылдьабын. Уонна оттон түгэнинэн туһанаммын Махтаныам этэ кэргэммэр Вячеславка. Мин бу иистэнэбин, күнү быһа да олоруохпун сөп ииспэр, ону кини хаһан да хааччахтаабат, араас быыстапкаларга барабын, кэлэбин. Бу сукуна атлаһарбытыгар эмиэ төһөлөөх элбэх үп-харчы хамсыыра буолла биллибэтинэн, ону кини аахпат. Онуттан миигин өйүүр, өйдүүр кэргэммэр махтанабын. Быыстапкабытын түмүктээри туран, этиэхпитин баҕарабыт Светлана Михайловнаҕа өссө даҕаны өр сылларга айар тэтимин ыһыктыбакка, туппутун тупса, ылтыспытын ылса, саҥаттан саҥа саҕахтары арыйа, үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайа, айа-тута тур диэн алҕаатахпыт буоллун. Махтал!